Ripengrang, da·o ian ge·sa apps ong·taienga. Undakeming iakora maikai na·a register ka·atna nangachim. Uni gimin da·alde skiataienga da·oba ne. Undakeming da·alde na·a skanggipa na·a register ka·kuja ong·ode na·a iano download ka·e ra·chengbo ia apps-ko ne. Indakenba na·simang ia video-ko namnikgenchimode like ka·na gita man·gen aro na·simang iano register ka·bomo aro register ka·enba na·a tangka kamaibo. Na·a tangka gongsaba donggija na·a tangka kamaina gita man·gen. Uni gimin da·ode anga iako download-ko skibatengjok, indake download ka·atbojok. Download ka·ani ja·manosa install ka·emingna iako register ka·na gita nanggen. Uni gimin na·simang video-ko bon·e niangbo aro namnikgenchimode na·simangba share ka·atbomo ia apps-ko. Indake an·ching ta·raken maikode tangka kamaina gita man·gen. Inba da·ode gapaha, indakemingna anga iako install ka·atgnok. Indakemingna da·o iako install ka·ateming, maiko mesokgen, maiko show ka·gen da·o na·simang nikanggenmo. Da·ode iano register, da·side net namjachim, da·o net namkalahakon on·tisa. Install ka·na man·ahamo. Indakemingna maidakna gita nangachim na·simang toktore nikanggen. Indakemingna gapat man·aha, indakemingna iano angni biming aro phone number-ko dongmotenga. Indakeming da·ode iano send dakataibojok, send OTP code-gipao send dakataibojok. Indakemingna na·simang apsanaian, ED app-rang gita apsanaia, iade apps-de ne. Apsanama apsanjako da·o na·simang nikanggenmo. Indakemingna sengbo. Indakemingna iko copy ka·e ra·bo. Ia first word-ko copy ka·emingna paste ka·atebo. Ianoba paste ka·atbo. Ianoba paste ka·atbo. Indakemingna nang·ni ska iano jekoba dona gita man·aia. Indiba angade altuako donongaia. Ianikon donongaiamo. Na·simangni skasa password-kode. Indakemingna da·ode. Indakenba da·ode iano anga successful ong·ahamo. Ia maibakaba register ka·gipa successful ong·aha. Register successful ine segipako na·simangna mesokatna gita man·jajok. Maina network on·tisa namjaemingna, da·si angni step-on register ong·aihamo automatic. Indakeming iaba apsanaia, ED app-rang gita dakaia, Tally-rang gita dakaia ne. Indakeming na·simang ianoba tangka kamaina gita man·gen. Indakeming na·simang iako register ka·na sikgenchimode description-ko check ka·bo, register ka·bo. Bang·bata register ka·na changtokaia, anga an·tangba ka·dongamo. Indakeming iako maidake ma·sie tangka man·gen, da·o iano na·simang nikgen. Iano team, oh, sorry, maigipao step-o. Indakeming da·on iako receive dakatbo ne. Receive dakateni, mairokom. Indakeming da·ode, da·osa register ka·angabamo. Da·ode iani giminde talatna gita man·kuja. Indakeming iade dingtangakon ED app-rang gita dakjakon ne. Ia receive dakatoba balance-de ong·katbaja iade. Maidake ong·katgen. Da·o an·ching dake nigenmo. Indakenba iani giminde ma·sikuja da·ode indakemingna iaba apsanaigenmo. Indakemingna da·ode anga maiko sikdepgen, product-ko sikdepatbo. Uni ja·mano na·simang iano withdraw ka·na gita man·gen eba, baitani withdraw 1400mo. 1400-ni withdraw ka·ato baita man·skagen, sal 45-na man·gena. 3192 man·skagena. Indakeming na·simang ka·na sikode ka·bo, an·tangni risk-o. Ka·na sikode iako ka·aibo withdraw, maiba, sorry. Na·simang invest ka·na sikode iako ka·aibo, 500 dakgipakomo. Ia 500-an ia sal 45-na man·gen. 71 salanti man·gen ine. Indakeming na·simang dake nina sikode iako dake nimo, ia 500 dakgipako. An·tangtangni risk-o, indakemingna na·simang ian share ka·na sikode ia team-o share ka·bo, iako indake copy ka·enba WhatsApp-o share ka·bo, indake copy ka·enba YouTube-o share ka·bo, indake copy ka·enba ia Instagram, Telegram-rango share ka·na sikode share ka·bo ne, ia team-o. Indakeming da·ode product-rangko niataha, indakeming da·ode iano, iani rules-ko nikgen, home-ko sikdepatbo. Indakeming iano nikgen na·simang, "Welcome to everyone to join the Laborers app" mo. Indakemingna ian na salantin reward man·gen gong 5. Indakeming da·ode an·chingde reward-kode man·kuja. Indakeming iano deposit ka·na gita 500 on·enga. Indakeming iano minimum withdraw, iano withdraw ka·na gita 260-ko on·engamo. Na·a withdraw ka·na gita man·gen. Indakeming nang·ni team-ni recharge ka·atjoko nang·na gong 10 napgenmo, gong 10 ba 30 napgen ine. Indakeming iako withdraw ka·ani somaide ian 7 bajioni inchi 6 baji PM-ona salanti man·gen iako. Na·a withdraw ka·na sikgenchim ong·ode ne. Indakeming ian ma·sie ra·bo 260. Iani maibade ne, withdraw-de. Indakemingna iani giminde ma·siaha aro na·a poraiani sikode poraina gita man·gen. Dakeming da·ode an·ching iako theme-ko, product-ko step-o. Jamne 0-o paste ka·bojok. Ia 0-o. Dakeming da·ode iano, dakeming ia B0, B0. Maiko step-na nangachim B0 mo. Da·ode B0 step-bojok. Uni ja·mano B dakatbo. Dakeming B dakna skangba na·simang sochengna maiko step-bo. Da·ode tangka 0-bo mo. Gongsaba dongja, niataibo. Gongsaba dongja, receive dakatoba tangka man·ja. Dakeming da·ode iko product-ko step-bo. Da·o tangka ibai nokne. Product-ko step-na na·a B0-ko dakatbojok. Ia gisimgipako. Iako step-bojok da·ode mo. Ia B0-ko. De step-tingjok. Pay now. Purchase successful. Purchase successful. Da·ode, ino receive dakatanibo man·a man·jaman, da·o ma·sigen. Receive today, inede sea dakjok. Da·o tangka nabajaide mo. Ideprangming name dingtangakon tangka nabajaide mo. Ma nabagenma. Net namjasan dakema, maiken dakema, ma·sijakode, dakeming da·osangsanga B0 dakataengjok. Iano dake step-na gita nangakon. Net namjasan dakjolengakon dera. Mo, net namjasan dakjolengakon. Net-ba namjaengane da·o. Da·sin register ka·na man·jamo. Ja·mano automatic register ong·angaijok. Indakenba ripengrang iano na·simang dikdiksa sengna gita nanggen ne. Ua ia apsanaia, EDF apsanaia, tiktak exactly. Dakeming na·simang bang·bata register ka·na gita changaigen ia ka·donga aro bebera. Dakeming da·ode na·simang arita sengbo, minit 10-rang sengbo, uni ja·mano na·simang iano nikgen. Daily mo, ia gongbonga man·enga. Dakeming da·ode niatbo iano 0 ong·enga. Da·ode iko daily gongbonga mesokbo step-bojok. Ia mo, ia baribajok gongbonga. Ian EDF-ming apsanaia. De, dakeming na·simangna da·alde video-de iarangsan ong·a. Nisoenggipa sakantikoba mairong pila mittelbea. Bye bye. Thank you mo. Dakeming na·simang ian gimine ma·sinokba da·ode mo. Dakeming register ka·bo, tangka kamaibo. Tangka bank account gongsa donggija, tangka kamaibo. De, mittela. Bye bye. Thank you.